Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Vidio. Buat kawan-kawan yang baru menemukan channel ini, jangan lupa di like, comment, and subscribe ya kawan-kawan. Terlihat pada awal video tadi, pada mobil Innova ini terdengar sangat berisik di bagian depan mesin. Kira-kira apa penyebab kenapa ada bunyi berisik di bagian depan mobil Innova ini? Jika kendaraan Anda berbunyi bising seperti pada mobil ini, kita bisa melakukan dengan cara membuka fan bel terlebih dahulu. Kemudian kita putar satu persatu tensionernya. Untuk mobil Innova ini ada 3 tensioner. Yang pertama tensioner untuk mengencangkan atau sebagai setelan karet fan bel. Dan yang kedua adalah tensioner tetap sebagai dudukan fan bel, hanya berputar namun tidak dapat disetel. Kemudian jika karet fan bel sudah terbuka, kita putar satu persatu tensioner mana yang berbunyi berisik. Dan pada mobil ini adalah tensioner sebagai penyetel atau tensioner penyetelan karet fan bel. Untuk mengganti tensioner penyetelan, kita harus membuka dinamo ampere terlebih dahulu, karena dudukan dinamo ampere menjadi satu dengan tensioner penyetelan. Kemudian kita turunkan dinamo ampere, lalu kita buka baut pengunci pada baut penyetelannya. Ada 3 baut untuk tensioner penyetelan ini. Bagaimana cara untuk mengganti tensioner penyetelan ini? Kita tonton video ini sampai selesai.
Oke kawan-kawan, beginilah bunyi setelah kita ganti tensioner penyetelan dengan yang baru. Bisa kawan-kawan bedakan sendiri dari awal video dengan video yang akhir ini. Bunyinya sudah berbeda karena sudah diganti tensioner penyetelannya. Oke kawan-kawan, terima kasih sudah tonton video ini. Jika ada salah kata mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.